Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah pada malam ini kita teruskan lagi membaca kitab Sunan Nasa'i. Kitab Sunan Nasa'i, sunnah-sunnah atau hadis-hadis Nabi SAW yang dihimpunkan seorang alim besar yang daripada negeri Nasa. Nasa ini satu negeri. Ya, nama yang lengkap Al-Hafiz Abu Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib bin Ali bin Sinan bin Dinar Al-Khurasani An-Nasa'i. Kalau ditanya orang siapa nama Imam Nasa'i, ya nama yang betul sebenarnya Ahmad bin Shu'aib. Ahmad bin Shu'aib daripada kawasan Khurasani, ya negeri Nasa'i. Ada anaknya ya Abdurrahman, maka orang panggil dia Abu Abdurrahman. Itu kunyahnya. Bapa si Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib bin Ali bin Sinan bin Dinar Al-Khurasani An-Nasa'i. Kitab kita ini kitab yang besar dalam hadis, ya. Dia masuk daripada 6 kitab Kutubus Sittah yang disebut namanya ibu atau induk segala kitab hadis. Ummahatu Kutubil Hadis. Kitab hadis sangat banyak. Ulama-ulama pilih daripada begitu banyak kitab hadis itu ada 6 kitab. Mereka kata Ummahatu Kutubil Hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Kitab kita ini yang kelima. Barakallahu fikum. Ya, Abu Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, ya, Ibnu Majah. Yang kelima. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Nasa'i, inilah kitabnya, Masya Allah. Hadis riwayat Nasa'i. Seolah-olah dia kata hadis yang saya baca ini, kalau kamu mau tahu di mana kamu nak dapat itu atau rujukan kamu, dikeluarkan Imam Nasa'i.
Kita sedia maklum hadis yang riwayatkan Bukhari Muslim semuanya hadis yang sahih. Tidak ada padanya hadis yang dhaif. Adapun Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah masuk kitab kita ini ada yang sahih dan ada yang dhaif. Barakallahu fiikum. Nabi SAW galakkan kita mendengarkan hadis-hadisnya, jaga dan sampaikan sebagaimana yang kamu dengar. Allah bagi nur itu. Kenapa tuan-tuan dan puan sekalian? Karena apabila kita mendengarkan hadis-hadis Nabi SAW atau belajar hadis-hadis Nabi SAW, kita seolah-olah belajar daripada sumber. Ya, dalam Islam ada dua sumber yang besar. Yang pertama kitabullah, Al-Quran, belajar tafsir. Kemudian satu lagi, sunnata nabiyikum, sunnah nabi-nabi kamu, yaitu hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan terperdaya dengan orang yang mengatakan tak payahlah itu hadis cukup dengan Al-Quran. Ya, mana kita tahu katanya hadis ini betul kan tidak katanya. Sebenarnya Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikut hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Firman Tuhan, wa ma ataakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang didatangkan kepada kamu oleh Rasul kamu ambillah. Kalau suruh Nabi ambil. Wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang dilarang maka kamu terlaranglah, jangan buat. Dan sebenarnya tuan-tuan pas sekalian tidak ada bercanggah itu. Apa yang disuruh Tuhan, itulah yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan apa yang dilarang oleh Allah, itu juga yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan fungsi hadis itu ialah menerangkan apa yang dikehendaki Tuhan di dalam Al-Quran. Barakallahu fiikum, barakallahu fiikum. Tuan-tuan pas sekalian, kita masih lagi tentang kitabus salah, tentang salat. Ya, tuan-tuan pas sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Sembahyanglah kamu sebagaimana kamu tengok aku salat. Ada di antara kita yang pernah tengok Nabi salat kah? Tentu tidak. Tapi seolah-olah kita melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam salat apabila kita baca hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang sahabat dia kata, aku tengok Nabi sembahyang begini, sujudnya begini, rukuknya begini, dia baca begini. Seolah-olah kita melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat. Dengan arti kalau kita solat, contohilah solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, tuan-tuan pas sekalian yang ada kitabnya, untuk makluman kita, Sunan Nasa'i ini ada yang sahih dan ada yang dhaif. Ada seorang alim dia pisahkan sahih Sunan Nasa'i, dhaif Sunan Nasa'i. Maka tuan-tuan pas sekalian, saudara-saudara kita di Indonesia mereka terjemahkan tapi yang sahih saja. Maka siapa yang ada kitabnya sahih Sunan Nasa'i juzuk yang pertama. Juzuk yang pertama muka surat 429. 529. 529 betul ya? 529. Tajuknya bab duduk dengan lurus ketika mengangkat kepala daripada dua sujud. Masih lagi tentang kitab salat, tentang salat. Kita dah lalu bagaimana tentang sujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duduk antara dua sujud, bagaimana rukuknya, bagaimana masya-Allah tuan-tuan puan macam-macam tuan-tuan puan sekalian, muka surat 529. Saya ada bawa satu kitab lagi, iaitu yang ada seorang alim dia syarahkan Sunan Nasa'i, namanya Syekh Muhammad bin Syekh Al-Alamah Ali bin Adam ibn Musa Al-Yutubi, seorang orang Ethiopia, orang Habasya, orang Afrika, Masya Allah. Dia syarahkan Sunan Nasa'i, dia bagi nama Zakhiratul Nuqba fi Syarhil Mujtaba. Ulama mutaakhirin. Tuan-tuan pas sekalian, dia syarahkan Sunan Nasa'i, dia bagi nama Zakhiratul Nuqba fi Syarhil Mujtaba. Al-Juz'ur Rabi' Ashar, juzuk yang ke-14. Masya Allah, kita baru juzuk 1, dia sujud juzuk 14. Masya Allah. Kenapa? Karena dia syarahkan satu-satu, dia beritahu kalimah-kalimahnya, apa yang ambil daripadanya, disebut namanya syarah. Dia syarahkan setiap hadis itu. Tuan-tuan puan sekalian, Al-Juz'ul Rabi' Ashar, juzuk yang ke-14, untuk rujukan saja. Muka surat 57, Sab'atin wa Khamsin. Barakallahu fiqh. Dan tajuknya bab istiwa ilil julusi indar rabbi minas sajadatain. Tuan-tuan puan sekalian, dalam sembahyang ada sujud kan, ada rukuk. Kita dah lalu. Kita sembahyang 5 waktu sehari semalam. 5 waktu.
Ya, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Boleh tuan-tuan sekalian? Zuhur 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, ya, kemudian subuh 2. Semuanya berapa? 17. Jangan lupa itu 17. Rukuknya 17. Rakaatnya 17. Tapi sujud jangan lupa. Setiap satu rakaat dia diam 2 kali sujud. Kalau begitu 17 rakaat kali 2 berapa? 34 sad sujud. Tuan-tuan sekalian, ini menunjukkan bahawa sujud adalah lebih afdal daripada rukuk. Dia sujud lebih afdal daripada rukuk. Sampai setiap satu rakaat 2 sujudnya. Satu saja rukuknya. Barakallahu fikum, ya barakallahu fikum. Dan dalam hadis Nabi SAW, aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajid. Yang paling hampir seorang hamba dengan Tuhan waktu sujud. Masya Allah, kalau kita sujud itu yang paling dekat kita dengan Tuhan. Ya, kemudian sabda Nabi SAW, fa'aksiru fihi doa. Kamu banyakkan padanya berdoa. Ada doa yang datang dari Nabi SAW ataupun yang lain-lain. Boleh baca mana-mana doa dalam sujud itu tuan-tuan sekalian. Cuma kalau bahasa selain daripada bahasa Arab, ya batal itu kalau kita baca dalam sujud itu. Jadi bagaimana? Ya, kalau bukan bahasa Arab dalam hati. Ya Allah, selesaikanlah masalahku. Ya Allah, ya kalau ampunkan dosaku, Allahumma ghafirli. Boleh, tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum ya. Ada yang datang daripada Nabi SAW dalam sujud itu, Allahumma ghafirli zambi, diqqahu, wa jillahu, wa awwalahu, wa akhirahu, wa alaniyatahu, wa sirrahu. Cantik sekali. Ya Allah, ampunkanlah dosaku sekaliannya. Ya, yang kecil dan yang besar. Ya, kemudian yang awal, yang akhir dan yang terang, yang terang-terang ataupun yang tersembunyi. Oh, Masya Allah. Allahumma ghafirli zambi kullahu. Ya, diqqahu wa jillahu, awalahu wa akhirahu, ya, alaniyatahu wa sirrahu. Ada datang dari Nabi SAW atau yang lain-lain. Boleh berdoa. Dan kita dah katakan sebenarnya yang paling hampir kepada seorang hamba kepada Tuhan bila? Waktu sujud. Dan yang paling hampir Tuhan dengan kita bila? Allah. Basuh sepertiga malamnya akhir. Sepertiga malamnya akhir. Tuhan sangat hampir dengan kita. Ada tawaran. Tuhan berfirman setiap malam itu. Siapa yang mau minta ampun supaya saya ampunkan baginya. Allah. Sebab itu waktu sahur itu kita istighfar banyak-banyak. Wal mustaghfirina bil ashar. Allah memuji orang yang istighfar di waktu sahur. Wabil ashari hum yastaghfirun. Dan waktu sahur mereka itu istighfar. Kita baca sama. Astaghfirullah, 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 astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ada satu istighfar yang sekiranya orang lari daripada peperangan pun boleh Allah ampunkan. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kita baca sama. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Boleh baca huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Boleh baca huwal hayyal qayyum wa atubu ilaih. Kita baca sama. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Satu lagi. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilaih. Dan ada satu Sayyidul Istighfar datang daripada Nabi SAW. Alangkah eloknya kalau dibaca itu, tuan-tuan puas sekalian, bila-bila masa atau dikatakan siapa yang bacanya 3 kali pagi dan 3 kali petang, kalau dia mati pada masa itu Allah ampunkan dosanya. Dan boleh dibaca waktu sahur tadi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Boleh tuan-tuan sekalian, kita ulang balik rakaat dalam satu hari satu malam 17 rakaat. Tapi sujudnya berapa? 34 karena setiap satu rakaat 2 kali sujud. Ini menunjukkan bahawa sujud itu lebih afdal daripada rukuk. Dan kalau kita tengok rukuk setengah kan?
Setengah itu rukuk. Subhana rabbiyal azim. Ya. Kalau kita sujud, subhana rabbiyal a'la. Maha suci Allah yang sangat tinggi. Kalau azim yang sangat besar, katanya a'la lebih mubalaghah, lebih bersangatan daripada al-azim. Tuan-tuan puan sekalian. Dan kita tidak boleh buat sujud itu melainkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fiikum. Tuan-tuan puan sekalian, ini cara sujud, ya. Bangkit daripada sujud. Kita dah baca macam-macam. Yang terakhir ini ada dikatakan ya bab istiwa lil julus yang inda rab'i minal sajadatain. Kita sujud tadi 2 kali. Ha? Ada satu lagi sebelum itu? Ha? Takbir untuk sujud. Okey. Oh, barakallahu fiik. Oh, ada tertinggal satu katanya. Nah, kita baca barakallahu fiikum. Kalau boleh jangan ada tertinggal pun. Buka surat 529 juga, tetapi apa namanya di atas itu. Satu hadis lagi tertinggal katanya. An Abi Hurairah. Kita baca. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ila shalat yukabbiru hina yaqum, summa yukabbiru hina yarka'u, summa yaqulu sami Allahu liman hamida hina yarfa'u sulbahu minar raqati, summa yaqulu wa huwa qa'imun rabbana lakal hamd, summa yukabbiru hina yahwi sajidan, summa yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, summa yukabbiru hina yasjudu, summa yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, summa yaf'alu dhalika bis salati kullaha hatta yaqdiyaha wa yukabbiru hatta yaqumu minas sintaini ba'dal julus. Boleh tuan-tuan sekalian? Sebenarnya ini katanya ya sama seperti hadis yang sebelumnya. Nabi SAW dalam solat semua ya apabila dia naik turun ya semuanya dia baca apa? Takbir. Kita baca sama. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yang mulai daripada takbiratul ihram. Allahu Akbar. Ya, dan rukuk Allahu Akbar. Satu saja. Sami Allahu liman hamidah. Ya, kemudian rukuk lagi Allahu Akbar. Ya, rukuk sami Allahu liman hamidah. Kemudian sujud Allahu Akbar. Bangkit daripada sujud Allahu Akbar. Sujud lagi Allahu Akbar. Allah. Ya, sujud yang kedua Allahu semua. Naik lagi atas Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Boleh tuan-tuan sekalian, ini dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kita dah katakan, ya falsafahnya dalam semua keadaan kita bertakbir. Agungkan Allah. Waktu berdiri tegak, ini waktu hebat ini. Oh masya-Allah. Allahu Akbar. Jatuh sikit rukuk apa? Allahu Akbar. Ya, barakallahu. Semuanya Allah jatuh bangun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kepada Abi Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika bangun untuk solat, ya, maka beliau bertakbir. Takbir apa ini? Takbiratul ihram. Boleh tuan-tuan sekalian? Bertakbiratul ihram. Dan bila hendak rukuk, maka beliau pun juga bertakbir. Allahu Akbar. Nah, rukuk itu kan? Ya. Kemudian beliau mengucapkan, bangkit daripada rukuk apa? Sami Allahu liman hamidah. Kita baca sama. Sami Allahu liman hamidah. Kemudian tuan-tuan puan sekalian, ya, sami Allahu liman hamidah kita baca Rabbana lakal hamd. Kita baca sama Rabbana lakal hamd atau Rabbana walakal hamd. Kita baca sama Rabbana walakal hamd. Allahumma Rabbana lakal hamd. Ada datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau pun mengucapkan sami Allahu liman hamidah. Ketika mengangkat punggungnya daripada rukuk, tuan-tuan puan sekalian, lalu sambil berdiri beliau mengucapkan Rabbana lakal hamd. Rabbana lakal hamd atau Rabbana walakal hamd. Atau satu lagi Allahumma Rabbana lakal hamd. Kalau kamu dengar orang buat begitu, biarkan. Karena ada datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita pergi ke Makkah Madinah, sembahyang di Masjidil Haram atau di Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, semoga Allah izinkan kamu kata amin. Amin. Mereka kata Rabbana walakal hamd. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Orang kita biasa Rabbana lakal hamd saja. Atau ada satu lagi Allahumma Rabbana lakal hamd. Kemudian ia pun bertakbir ketika turun untuk sujud. Waktu sujud Allahu Akbar. Tuan-tuan puan sekalian, lalu bertakbir ketika mengangkat kepalanya daripada sujud itu. Allahu Akbar.
Oh, Masya Allah. Lantas beliau pun bertakbir ketika sujud lagi. Sujud yang kedua. Allahu Akbar. Oh, Masya Allah. Bangkit daripada sujud. Allahu Akbar. Kemudian bertakbir lagi saat mengangkat kepalanya daripada sujud yang sujud itu. Beliau melakukan semua hal itu sampailah selesai solat. Beliau juga bertakbir ketika bangun daripada rakaat setelah duduk. Tuan-tuan puan sekalian, semua takbir, takbir, takbir. Satu saja. Sami Allahu liman hamidah. Itu pun asalnya takbir. Tapi katanya ada satu cerita. Ya, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu dia pergi solat subuh. Ya, dia keluar daripada rumahnya. Di depannya ada satu orang tua. Ya, tuan-tuan kerana menghormati orang tua, maka dia tidak mau potong. Dia ikut di belakangnya. Sampai di Masjid Nabi SAW, rupanya dia bukan orang Islam, orang Yahudi. Allah. Pakaian sama dan dia tidak tahu. Tapi dia hormati karena orang tua. Masuk ke masjid, dia tengok Nabi SAW rukuk. Maka tuan-tuan pasal dia kata, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kerana dapat lagi rukuk. Kerana apabila dapat rukuk, itu dapat rakaat itu. Tak payah ditambah lagi. Ya, tuan-tuan pasal sekalian. Ya, dan orang yang hidup pada masa Nabi SAW, kalau terus tak ikut jamaah, dia sangat rugi sekali. Macam musibah besar itu. Kalau dia terlambat pun dikira musibah. Ya, jadi kalau yang ini berarti dia belum masbuk lagi kerana dia dapat rukuk. Siapa dapat rukuk, maka dia dapat rakaat itu. Maka dia kata Alhamdulillah, Alhamdulillah. Maka Jibril ya beritahu kepada Nabi SAW bukan lagi takbir tapi apa? Sami Allahu liman hamidah. Sami Allahu liman hamidah. Allah telah mendengar pujian orang yang memujinya. Asal-asalnya Abu Bakar, tapi bukan dia saja. Siapa yang memuji Allah, Allah dengar itu. Kita baca sama. Sami Allahu liman hamidah. Sampailah hari ini. Maka bukan lagi takbir pada tempat itu, tapi Sami Allahu liman hamidah. Baik, tuan-tuan puan sekalian, ya, Alhamdulillah itu datang dari Nabi SAW. Kalau seorang itu dia takbir, ya, itu maklumat kita sebenarnya semuanya sunat. Bila tentang takbiratul ihram, Allahu Akbar. Yang lain-lain dia takbir, terus rukuk saja. Ya, tak ada dia baca terus dia buat tapi tidak ada tidak ada takbirnya. Bagaimana? Boleh sahkah? Sah, tetapi dia telah meninggalkan sunnah Nabi SAW. Takbir terbagi dua. Satu takbiratul ihram, ini wajib ini. Allahu Akbar. Tuan-tuan puan sekalian. Satu lagi yang lain itu namanya takbiratul intiqalat. Berpindah daripada satu keadaan kepada satu keadaan. Daripada berdiri untuk takbir untuk rukuk, takbir untuk sujud, takbir karena berpindah satu rukun kepada rukun yang lain. Baik. Kita teruskan lagi. Duduk dengan lurus ketika mengangkat kepala dari dua sujud. Ya, tuan-tuan puan sekalian, di sini dia kata babul istiwa ilil julusi, duduk betul-betul ketika mengangkat berdiri daripada dua sujud. Kita dah katakan tadi sujud pertama, sujud yang kedua. Boleh tuan-tuan sekalian? Daripada Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar kita sujud. Kemudian duduk Allahu Akbar dulu antara dua sujud. Kemudian kita sujud lagi sujud yang kedua. Selepas sujud yang kedua apa kita buat? Berdiri. Berdiri kan? Untuk rakaat yang kedua, rakaat yang ketiga kan betul terus pada seterusnya. Tuan-tuan puan sekalian, maka dikatakan waktu berdiri daripada sujud itu, sujud yang kedua, kita berdiri tapi ada berhenti sekejap. Disebut dalam duduk istirahat. Ya, tuan-tuan puan sekalian, kalau tidak berhenti terus saja berdiri daripada sujud Allahu Akbar terus berdiri. Satu lagi dia duduk dulu. Dia duduk dulu, baru dia naik ke atas. Itu disebut namanya duduk istirahat. Istirahat. Orang kita sebut duduk rehat. Duduk rehat dulu sebelum berdiri daripada sujud itu. Kamu buat ke tidak? Kebanyakan orang kita buat itu, tuan-tuan puan sekalian. Apalagi orang tua sesuai. Tapi kalau pergi ke Makkah itu atau di Masjidil Haram, mereka tak buat. Allahu Akbar katanya. Tiba-tiba sudah berdiri. Oh, Masya Allah. Tuan-tuan puan sekalian. Daripada sujud itu Allahu Akbar. Tengok dah berdiri dia. Tidak ada duduk istirahat. Tidak ada duduk rehat. Dan ada dua pendapat dalam hadis ini, tuan-tuan puan sekalian. Jadi kita baca. An Abi Kilabata qala
ja'ana Abu Sulaiman Malik bin al-Khairis ila radhiyallahu anhum ila masjidina faqala uridu an uriyakum kaifa ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli qala faqa'ada fi rak'atil ula hina rafa'a ra'sahu minas sajadati al-akhirah. Tapi itu hadisnya disebut namanya matan hadis. Dari Abu Kilabah dia mengatakan, itu makluman kita, elok kita baca sanad imam dia apa namanya An-Nasa'i rahmatullahi taala alaih. Tuan-tuan puas sekalian, tentu dia tidak pernah berjumpa dengan sahabat ini. Ya, sahabat ini Abu Sulaiman Malik bin Huwairis Al-Laisi, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya dia tinggal di Basrah. Ya, Basrah mana? Negeri Iraq. Ya, dia seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bi sanadil muttasil ila Imam An-Nasa'i rahmatullahi taala alaihi qol akhbarana Ziyad ibni Ayyub qala hadatsana Ismail qala hadatsana Ayyub an Abi Kilabata qala hadatsana Abu Sulaiman Malik bin Huwairis. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ada 5 orang. Abu Sulaiman Malik ibn al-Huwairis radhiyallahu anhu, 5 orang. Khumasiyatil musannif. Katanya daripada Abi Kilabah. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, dia berkata telah datang kepada kami di masjid kami Ibn al-Huwairis radhiyallahu, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata dari Abu Kilabah, dia mengatakan bahawa Abu Sulaiman Malik ibn al-Huwairis, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang ke masjid kami. Ya, datang ke masjid kami. Ya, tuan-tuan sekalian, ini negeri Basrah ini. Ya, masjid di negeri Basrah. Sahabat ini ada di Basrah, di Basrah. Ya, maka dia berkata, ya, dia sampai di masjid, ya, di Basrah itu dia pun, ya, dan dia pun tinggal di Basrah itu. Ya, di masjid Korea mereka ini, maka dia kata, aku ingin memperlihatkan cara solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kalian. Aku mau tunjukkan kepada kamu bagaimana solat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Kilabah pun berkata lagi, ya, beliau pun duduk pada rakaat pertama. Ya, ketika mengangkat kepalanya saat sujud terakhir. Tuan-tuan puan sekalian, dia duduk. Disebut namanya duduk istirahah. Duduk istirahah. Kalau kita bangkit daripada sujud, untuk berdiri itu rehat dulu. Boleh tuan-tuan puan sekalian? Barakallahu fikum. Disebut namanya duduk istirahah. Ya, duduk istirahat. Katanya ini menunjukkan bahawa ada duduk istirahat. Ya, ini pendapat yang sahih dari kebanyakan ulama. Dan ada juga mengatakan tidak ada. Ya, kerana Nabi SAW buat ini di di akhir hayatnya. Ya, bagaimana kita siapa yang boleh tunjukkannya? Barakallahu fikum. Ya, daripada sujud terus saja berdiri. Sujud kedua, Allahu Akbar, terus saja berdiri. Tidak ada rehat. Satu lagi rehat, duduk dulu. Duduk dulu, ya, baru berdiri. Ya. Jadi dalam cerita ini sahabat ditunjukkan ada duduk. Ada duduk. Ya, dan ini katanya dibuat Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas dia tua. Waktu dia muda tak ada, terus saja. Daripada sujud yang terakhir, sujud yang kedua, dia terus berdiri. Allahu Akbar, terus berdiri. Masya Allah, kalau orang muda memang sesuai. Terus saja berdiri kan. Barakallahu fikum. Tapi kalau ya orang yang tua, memang dia akan duduk dulu. Duduk dulu baru naik ke atas itu. Barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan sekalian? Sini ada dikatakan, ya, Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala katanya sahih al-mashhur dalam madhab Syafi'i, yang eloknya disunatkan itu. Jadi apabila kita sujud, ya, kemudian bangkit daripada sujud, duduk dulu. Barakallahu fiik, ya. Siapa yang boleh tunjuk mana pergi hamba Allah itu tadi? Mana pergi Munzir itu? Ya. Barakallahu fiik. Bagaimana? Satu orang apakan? Boleh lakonkan satu, ya, kita buatkan. Boleh. Siapa nak buat? Ustaz ini lutut tak betul. Boleh tuan juga sajalah. Barakallahu fiik. Kita situ saja. Kita bangkit daripada sujud. Kita sujud dulu. Ya, barakallahu fiik. Sujud, barakallahu fiik. Kemudian kita bangkit, jangan istirahat, terus saja berdiri. Allahu Akbar. Betul. Terus berdiri kan. Satu lagi kita duduk dulu sekejap. Kita tengok.
Ya, kita sujud. Kemudian kita duduk. Duduk rehat dulu. Allahu Akbar. Terus berdiri. Ya, okey. Sekali lagi ya. Kita sujud. Barakallahu fiik. Kemudian kita bangkit daripada sujud tetapi rehat dulu. Allahu Akbar. Boleh tuan-puan sekalian? Dua-duanya datang daripada Nabi SAW. Katanya di waktu Nabi muda, dia terus tidak ada duduk istirahat itu. Buat sekali lagi, yang pertama tadi. Ya, kita sujud. Terus saja berdiri. Allahu Akbar. Tengok. Satu lagi yang bila sudah tua, dia buat bagaimana? Duduk istirahat. Allahu Akbar. Boleh tuan-puan sekalian? Barakallahu fiik. Ini hebatnya. Sahabat-sahabat diperhatikan itu. Kamu buat bagaimana? Ada duduk istirahat kah? Ada kan? Kalau sudah tua memang. Ya. Imam Syafi'i dalam mazhab Syafi'i kata Imam Nawawi sama ada ya tua atau muda ya atau bila-bila masa karena itu yang dibuat Nabi yang terakhir maka disunatkan duduk istirahat. Boleh tuan-puan sekalian? Rehat dulu. Dia tuan-tuan puan sekalian, dia buat tadi dia tak bertekan dengan bumi. Ada satu lagi dia bertekan dengan bumi. Ya, apabila duduk rehat itu nak berdiri dia tekan tanah itu. Ya, boleh buat sekali lagi. Kita sujud dulu. Sujud, kemudian duduk istirahat dan waktu berdiri itu macam kita buat tadi betul. Dia pegang tanah itu. Ada dua cara. Satu dia pegang ya lutut dan paha dia. Satu lagi dia tekan ya tanah itu. Kita buat yang tekan lutut dengan paha dulu. Allahu Akbar. Tengok, dia pegang lutut dia dan paha dia. Satu lagi, dia bukan lutut dengan paha, tapi dia tekan tanah itu. Ya. Allahu Akbar. Oh, Masya Allah. Barakallahu fiik. Alhamdulillah. Boleh. Jazakallah khairan. Seluruh dunia tengok kita. Mudah-mudahan diberkati Tuhan. Ya, barakallahu fiik. Boleh tuan-tuan puan sekalian? Ya, jadi ada berapa? Ada dua cara tadi. Satu, tak ada istirahat. Allahu Akbar. Barakallahu fikum. Ya. Satu lagi, ya, ada duduk istirahat. Yang duduk istirahat ini pun ada dua cara. Satu, ya tekan lutut dan paha. Satu lagi, Allah tekan tanah itu. Tekan ke tanah itu. Boleh tuan-tuan sekalian? Allah. Tapi ke orang tua nampaknya bagaimana yang boleh lah. Allah. Barakallahu fikum ya barakallahu fikum. Mudah-mudahan diberkati Tuhan. Baik, tuan-tuan puan sekalian kita baca ya. An Malik bin al-Huwairis. Kita teruskan lagi. Ya. An Malik bin al-Huwairis qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli فَإِذَا فِي وِتْرٍ مِنْ صَلَاتِهِ لَمْ يَمَحَدْ حَتَّى يَسْتَوِيَ جَالِسًا. Daripada Malik ibn Huwairis dia berkata, aku melihat Rasulullah SAW solat jika dalam rakaat ganjil daripada solatnya maka beliau dia tidak bangun hingga ia duduk dengan lurus. Maksudnya tu ada duduk istirahat. Lebih kurang macam yang tadi. Ya, tuan-tuan puan sekalian, jadi ada perkhilafan di antara ulama daripada bangkit daripada sujud itu untuk berdiri, adakah duduk istirahat atau tidak? Ya, dalam mazhab Syafi'i kata Imam Nawawi yang masyhur dalam mazhab Syafi'i ada duduk istirahat dan disunatkan. Dan itu ya perkataan Imam Malik ibn al-Huwairis dari sahabat itu. Ya, Abu Humaid Sa'idi radhiyallahu Abu Qatadah dan jamaah daripada sahabat radhiyallahu anhu. Ya. Adapun Imam Tirmidzi ya dalam Sahih Tirmidzi rahmatullahi alaih dan gitu juga ada mazhab-mazhab yang lain mereka berpendapat tidak ada. Ya, tuan-tuan puan sekalian, salah satu daripadanya katanya yang awal-awal Nabi tak buat itu karena tua Nabi SAW buat begitu. Ya, barakallahu fikum. Dan katanya dan tidak ada bacaan di situ kan sambil rehat saja. Kalau begitu katanya, ya karena Nabi SAW dia buat karena dia sudah tua maka dia buat rehat itu. Barakallahu fikum ya. Mana yang lebih afdal? Ya ada perkhilafan di antara ulama.
Ya, karena itu yang dibuat Nabi yang terakhir, maka itulah yang paling afdal. Jadi ada duduk rehat. Ada mengatakan karena itu, karena Nabi sudah tua. Di awal-awal tidak ada duduk istirahat. Boleh tuan-tuan sekalian, ini hebatnya ulama-ulama mengambil hukum daripada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian, ya. Barakallahu fikum, ya. Tapi betul, kalau orang tua elok dia rehat dulu kan. Kalau terus berdiri boleh goyong itu. Barakallahu fiik. Daripada sujud kan, terus dia boleh Allahu Akbar berdiri. Iya. Tuan-tuan puas sekalian, kalau orang tua ditakutkan nanti dia jatuh. Jadi bagaimana? Perlahan-lahan. Allahu Akbar katanya. Dia duduk istirahat dulu. Kemudian ya. Ya, tapi tak ada baca apa-apa lah, duduk istirahat saja. Duduk istirahat namanya, rehat. Ya, kemudian ya dia bertelekan dengan lututnya dan juga pahanya terus berdiri satu. Yang kedua tidak, dia bertekan dekat tanah itu, dekat apa namanya? Sajadah dialah apa dia. Kemudian dia berdiri. Barakallahu fikum, ya. Tuan-tuan puas sekalian, ya. Dan ada perkhilafan tentang takbir itu. Ya. Ada pendapat katanya tak ada dipanjang-panjangkan itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, sampai takbiratul ihram pun yang ilmunya jangan dipanjangkan. Allahu Akbar. Orang kita panjang sangat. Allah. Macam-macam dia buat. Sebenarnya tuan-tuan puas sekalian, ya tidak perlu dipanjangkan itu. Karena dia, ya, qasad ta'arud ta'yin. Sembahyang Isya. Sengaja sembahyang fardu Isya. Itu saya 3 perkara. Kamu buat sengaja kan yang sengaja. Ya, qasad itu. Kemudian sembahyang apa? Sembahyang Isya. Kemudian yang wajib, yang fardu kah yang sunat? Ya, kalau dikira sengaja ya, sembahyang fardu Isya. Allahu Akbar. Senang saja. Tuan-tuan puas sekalian. Ya, adapun yang ikut imam kah 4 rakaat. Memang dia 4 rakaat. Allah. Tuan-tuan puas sekalian. Jadi tak jadi masalah. Terlintas dalam hati bahawa kita salat dengan sengaja. Memang kita sengaja. Kemudian sembahyang apa? Sembahyang Isya. Kemudian fardu ke sunat? Fardu. Allahu Akbar. Dah selesai. Allahu Akbar. Kenapa sangat panjang-panjang? Tuan-tuan puas sekalian, ditakutkan nanti akan datang was-was daripada syaitan. Barakallahu fiik. Kita teruskan lagi. Bersandar ke tanah saat bangun. Bersandar ke tanah sama saat kita bangun. Saya katakan tadi tuan-tuan ada 2 cara. Satu tadi pegang kalau nak bangkit itu duduk istirahat itu ya bertekan dengan apa? Paha, lutut dan paha. Satu lagi bertekan dekat tanah itu. An Abi Kilabah radhiyallahu anhu qala ya kana Malik bin al-Huwairisi radhiyallahu anhu ya'tina fayaqulu ala uhadditsukum an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fayusalli fi ghairi waqti salati fa idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati tsaniyah fi awwali rak'ati istawa qa'idan summa qama fa'tamada 'alal ardi. Ya, ini yang kedua. Dia bertelek-telekan dekat bumi, bukan kepada paha dan lututnya. Daripada Abu Kilabah radhiyallahu anhu dia mengatakan bahawa Malik ibn Huwairis sama rawi yang tadi itu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puas sekalian, ya kita baca sanad Imam Nasa'i rahmatullahi taala alaihi. Wa bi sanadil muttasil ila Imam Nasa'i rahmatullahi taala alaihi qala akhbarana Muhammad ibn Bashar qala hadatsana Abdul Wahhab qala hadatsana Khalid an Abi Kilabah. Ya, tuan-tuan puas sekalian, ya katanya sanadnya ada 5 orang. Ada 5 orang. Ya, tuan-tuan puas sekalian, semuanya adalah cukup syarat, maka hadis ini adalah hadis yang sahih. Hadis yang sahih. Ya, daripada Abi Kilabah radhiyallahu Abdullah bin Zaid al-Jurmi rahimahullah taala, ini daripada tabi'in. Dia berkata adalah Malik ibn Huwairis. Malik ibn Huwairis ini sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia terakhir dia tinggal di Irak sana, di Basrah ya. Ya, katanya dia datang ya kepada kami ya, yaitu ke tempat Abi Kilabah. Ya, masjid yang ada di Korea mereka, di Irak sana. Tuan-tuan puas sekalian, ya. Maka dia berkata,
Adakah suka aku tunjukkan kepada kamu tentang solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tengok sahabat ini. Dia nak lakonkan, dia nak apa? Ya, secara amali. Dia akan tunjukkan bagaimana cara sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia apa namanya tu? Dia lakonkan atau dia tunjukkan bagaimana cara sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bukan pada masuk waktu solat. Dia datang untuk nak mengajar saja. Kalau begitu bolehkah? Semacam yang tadi. Kita tunjukkan cara bagaimana solat itu. Sebenarnya dibolehkan. Pernah dibuat oleh sahabat radhiyallahu anhu. Dari Abu Kilabah ia mengatakan bahawa Malik ibn Huwairis datang kepada kami di kampung kami, di Korea kami, di Basrah sana. Lalu dia berkata, maukah kamu aku perlihatkan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Lalu Malik bin Al-Huwairis mengerjakan solat di luar waktu solat. Saya rasa bukan begitu terjemahannya. Dia tunjukkan solat itu waktu bukan waktu solat yang fardu. Tuan-tuan puan sekalian, dia lakonkan, dia buat. Fa yusalli fi ghairi waqti shalah, atau dia buat sembahyang sunat, bukan waktu fardu tuan-tuan puan sekalian, ataupun kita tengok apa dia kata. Fa yusalli fi ghairi waqti shalah. Bukan sembahyang yang fardu. Tuan-tuan puan sekalian, pada dia lakonkan saja. Barakallahu fikum, dia tunjukkan bagaimana cara solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita nak ajar orang solat, kita tak solat, cuma dah tunjukkan. Bolehkah? Nampaknya dibolehkan. Tapi tuan-tuan puan sekalian, dia kata bahawa Malik ibn Huwairis radhiyallahu datang kepada kami di kampung kami, di Basrah sana. Lalu dia berkata, maukah kalian aku perlihatkan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Lalu Malik mengerjakan solat. Dia buat, lakonkan solat itu biar waktu solat, bukan waktu fardu. Tuan-tuan puan sekalian, jika mengangkat kepalanya saat sujud, kedua pada rakaat pertama, sujudkan 2 kali. Sujud pertama, sujud yang kedua. Apabila dia mengangkat kepalanya selepas sujud yang kedua, jika mengangkat kepala saat sujud yang kedua pada rakaat yang pertama, maka ia duduk dalam keadaan lurus. Betul-betul dia duduk. Duduk apa ini? Duduk istirahah. Duduk kemudian bangun dengan bertumpu ke tanah, dengan bertekan ke tanah. Boleh? Barakallahu fikum. Boleh kita tunjukkan sekali lagi, Syekh? Barakallahu fik. Kita sekarang berdiri, sekarang kita sedang sujud. Sujud yang kedua, 1 dan 2 kan. Sekarang kita angkat kepala untuk berdiri. Kemudian kita tekan ke tanah itu. Tulis. Terus. Barakallah. Sekali lagi. Bangkit daripada sujud yang kedua. Allahu Akbar. Agak lambatkan dulu tekan tanah itu supaya orang nampak. Tengok Allahu Akbar. Barakallahu fiik, kita tekan tanah itu. Boleh tuan-tuan sekalian? Yang satu lagi tadi bukan tekan tanah, tapi tekan apa? Lutut dan paha. Sekali lagi. Allahu Akbar. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallah. Sekali lagi, yang satu lagi tadi terus. Langsung saja berdiri. Sekali lagi. Daripada sujud. Allahu Akbar. Terus berdiri. Barakallah. Boleh tuan-tuan sekalian? Masya Allah. Boleh InsyaAllah. Barakallah. Hebatnya yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana kamu pilih itu, ada datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Cuma ada perkhilafan di antara ulama mana yang paling afdal. Dalam mazhab Syafi'i, elok kita buat berhenti sihat-rehat itu. Tuan-tuan puan sekalian, karena itu yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhir hayatnya.
Tapi satu lagi itu dia katakan itu kerana Nabi tua. Ya, yang awal-awal dia buat dia tidak ada rehat, tidak ada duduk istirahat. Barakallahu fikum ya. Ala kulli hal dua-dua itu dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Apalagi kata orang alim ini. I'tamada 'alal ardi ya. Maka dia bertekan di atas bumi. Ya, waktu dia hendak berdiri itu. Ya, waktu dia hendak berdiri itu dia bertekan ya atas bumi, bukan atas satu lagi tadi bertekan di atas lutut dan tumitnya. Ya, ustafadu min al-i'timadi annahu yakunu bil yadi. Kalau begitu dia bertekan itu atas bumi dengan tangannya, tangan kan dia letak dekat bumi ya, tuan-tuan puas sekalian. Ya, dia bertekan dengan tangannya untuk berdiri. Selepas dia duduk, dia dekat, ya, duduk istirahat, ya, waktu dia nak berdiri daripada sujud yang kedua tadi. Nah, tuan-tuan pasti diriwayatkan oleh Ibnu Umar radhiyallahu, diriwayatkan daripada Ibnu Umar. Ya, sahabat yang masyhur kan Abdullah bin Umar, annahu kana yaqumu idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati mu'tamidan ala yadihi qabla an yarfa'ahuma. Dia kata adalah ya Ibnu Umar apabila dia berdiri ya mengangkatkan kepalanya daripada sajadah, daripada sujud dengan bertekan di atas dua tangannya sebelum dia mengangkatkan keduanya. Ya, ditekan dulu baru dia berdiri, sebelum dia angkat ya berdiri betul-betul. Ya, untuk rakaat yang kedua ya begitulah dibuat oleh Ibnu Umar juga, tentu diambil daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, diambil daripada hadis ini wa fihi anna sunnata fil qiyami ayyakuma mu'tamidan ya biyadihi 'alal ardi. Daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bahawa ya seorang itu berdiri daripada sujud itu, untuk berdiri itu dengan dia bertekan ya menekankan dua tangannya atas bumi. Wa huwa mazhabur rajih, itulah mazhab yang paling kuat. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum wa barakallahu fikum ya. Jadi memang kita buat itu, semua orang bertekan dekat tanah itu kan kalau kita bangkit daripada sujud. Rehat dulu kemudian tekan untuk berdiri. Ya. Hebatnya ya, sekecil-kecilnya ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik tuan-tuan sekalian, insyaallah lepas ini kita akan bagus ya akan baca takbir untuk bangun. Barakallahu fikum. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' min da'watin la yustajabu laha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.